Mangkin jari dewek senamian rahimakumullah. Mangkin yang akan sampaikan wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila pelungguh sami kuat tegel wasiat niki, kuat tegel nasihat niki, maka pelungguh sami dijamin isyta hamidan. Pelungguh sami wajib tijan insyaallah taala di dunia niki hidup jadi dengan mulia. Kayun, belen tenang atin, belen sehat wal afiat, zahir batin kayun, insyaallah. Belen tekabulang doa selapuqan. Semua doa tidak ada yang ditolak oleh Allah. Belen tijan bidadari saq soleh dan solehah. Belen tijan bidadari saq alim dan alimah. Belen tijan bidadari saq selamat dunia akhirat. Pelungguh pun kayun tijan insyaallah taala bahagia dunia sampai akhirat. Selapuq berharap maraq niki. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan tijan. Leq dalam sopoq waktu lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inni usika al-yauma biwasiyatin." Dia pengendikan Nabi. Mulai jatin aku leq jelo saq nanis ni, usika, yaq ican wasiat, yaq ican nasihat. Biwasiyatin, dengan wasiat, dengan nasihat, in anta hafiztaha isyta hamidan. Sekira pelungguh jati pada tegel wasiat keseni, laksanayang nasihat keseni, isyta hamidan, maka pelungguh sami pasti akan hidup mulia di atas dunia niki, wa mutta syahidan. Dan sekira pelungguh sami akan digading umur irup insyaallah taala, ia mati dalam keadaan syahid. Araq mele sengsara leq dunia, araq mele sempataq siq batur leq dunia, araq mele oloq siq batur leq dunia, ndaraq mele selapuqan. Nggih, laguq inget, sekira manusia niki side begawean solah, ampoq dia selapuq manusia ia demen tipaq dia pelinggih sami niki, badeq-badeq ndeq naraq ia jadi musuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki panjak Allah Ta'ala yang disebut dengan Sayyidul Anbiya wal Mursalin, penghulu segala nabi serta penghulu segala rasul. Bahkan sampai Allah Subhanahu wa Ta'ala malikang, andai ndeq ia ciptayang eh Muhammad, niscaya ndeq pada ciptayang seluruh makhluk saq araq leq atas bumi paer seni. Berembe kemuliaan berarti. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Mula jati aku seni tutus semata-mata untuk memperbaiki, untuk menyempurnakan budi pekerti, akhlak-akhlak manusia semuanya. Makarimal akhlak. Ingat ini. Menyempurnakan, memuliakan akhlak-akhlak manusia, mengangkat derajat manusia. Sampai Allah Subhanahu wa Ta'ala lukis di dalam Al-Quran surat dan malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun." Mula jati telah ada pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suri teladan yang paling mulia, yang paling indah, yang paling bagus, yang paling segala-galanya. Nah, gua lamun tiang mata, mbe lueqan musuh Nabi Muhammad leq kata sahabat. Mbe lueqan musuh dan sahabat. Musuh. Bahkan paman sendiri pun menjadi musuh. Berbeda tepiaq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditangkap hidup ataupun mati. Nggih, ingat tak? Laguq ingat, ketika pelungguh sudah punya niat untuk berbuat baik, dendeq goyah ate angen pelungguh sami dengan perkara saq bagus nike, walaupun dengan berembe-rembe entan berbuat tipaq tiang pelungguh sami. Solah entan berbuat jok pelungguh sami, kesolahan itu akan kembali kepada orang yang berbuat baik. Lenge entan pada berkarya, lenge entan berbuat leq pelungguh sami, kelengean nike akan kembali kepada orang yang berbuat kejelekan itu. Kendeq pelungguh sami kena ndeq semel lalo ngaji aku, sengaq toloq kesiq batur. Maka ndeq ngaji mangkin ndeq kesemel, maka ndeq bekerudung ndeq kesemel. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka pegawean solah tao tiang lile. Nggih. Istiqamah. Makanya tiang selalu berikan bimbingan kepada santri dan kepada semua jamaah. Tapi tiang berikan bimbingan. Satu, merasa bersyukur kepada Allah. Dua, bersabar. Napi pun keadaan kita, pasti ujian itu akan selalu datang. Sabar menghadapi segala sesuatu. Kemudian yang ketiga, tawakal kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jati-jati tawakal, serah diri jok Allah Ta'ala, ya, ndeq tawakal. Ya, pasrah kita kepada Allah, tetapi kita telah berusaha untuk melakukan sesuatu, cuman Allah memberikan kita seperti itu. Alhamdulillah. Kemudian yang keempat, laksanakan yang dinamakan dengan ikhlas dalam beramal. Napi pun yang tiang pelungguh sami laksanakan, jati tulus karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengharapkan ridho kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa mengharapkan pamrih daripada manusia. Jelas. Yang kelima adalah istiqamah fid din. Tetap teguh pendirian dalam kebagusan dalam agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lamun pelungguh sami niki jati entan bagus dengan wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ishta hamidan." Pelungguh sami nike yaq tican jari dengan hamidan, mulia di dunia niki. "Wa mutta syahidan," serta tegadingang umur irup dalam keadaan syahid. Napi kena mati syahid? Ndeq araq tican azab, ndeq araq tican fitnah di dalam alam barzah. Lamun tersebut kena syahid dunia wal akhirah, oleh dunia sampai akhirat, ndeq araq siksa. Nyaman. Karena baik umur irup siq Allah Ta'ala, tenang. Coba. Lueq kadang dengan saq tebait nyawe. Maaf, memang ya idap dengan sakit nike, tebait nyawe nike cukup sakit. Maraq isiq Nabi Musa niki percis, maraq idap bembeq saq tekuleken idup-idup pun terus lendo. Si sakit dengan sakratul maut. Ni sakit lalu. Rasulullah mengendikan nike, maraq idap dengan saq sekecek terkecek siq berang 300 kali. Berembe idap terkecek siq berang 300 kali siq sakit, wah pakan pun paling teker, wah pakan paling teker, pakan. Idap dengan sakratul maut. Sekarang sajurak nyarik masih sakratul maut, ndeq tao ngucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tembok nyawe, ina kejurak nyarik tutup lagi. Araq saja nyumpah, naudzubillah, summa naudzubillah min dzalik. Laguq lamun pelungguh sami kayun tegadengang umur irup siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, gampang, mudah, idap, maraq idap aiq saq ngeleq oleq dalem ragen pelungguh sami nike, ingetang, demen inggas sembahyang magrib, amalang Al-Qur'an surat Al-Muluk. Demen inggas sembahyang subuh, baca Al-Qur'an surat Al-Muluk. Napi Al-Qur'an surat Al-Muluk nike? Al-Qur'an juz saq ke-28. Unin muni Al-Qur'an nike, ingetang. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Terus baca berdoa. Ini mah niki. Jaga diri kita. Tetep baca, nike sembahyang magrib, nike sembahyang subuh. Iya, tadian lain ijazahan siq guru tiang, dia Tuan Guru Badarudin. Niki dekat Kediri, imam masjid lain Kediri, Tuan Guru Salim Sir. Nike, dan nike pada pengendikan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka jadi dalam senamban rahimakumullah. Insya Allah tenang. Nike lamun tegadengang umur irup, mari kita baik saq ngelek, taros niki ya, boleh aman niki. Nah, lamun tegel wasiat Rasulullah niki, pertama di dunia hidup, ingetang, mulia. Kemudian andai kata temate, ya mate dalam keadaan syahid. Mu eraq dia tebangkitan manusia niki malik oleh kubur, wa ba'atsakallahu yaumal qiyamati faqihan. Ya tebangkitan manusia niki di alam kubur eraq faqihan, ya tekelompokan kanca manusia-manusia saq teguh pendirian dalam agama. Nggih. Ya kan niki saq kuat bener dalam agama. Aliman malik. Ya tekelompokan kanca panjak-panjak Allah Taala saq termasuk kategori dengan alim. Jelas. Mbe wasiat niki? Nah, mulai. Wasiat pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man akalal halala sofa dinuhu." Pedas. "Man akalal halala sofa dinuhu." Sai pun saq kelor barang halal berarti lurus dan gawe agama. Tiang kelor barang halal doang kaken. Beras, siq mi, bukaken, deq kuah kaken kadal mati. Deq kuah kaken kadal mati, deq kuah kaken lepar. Ya halal doang siq kaken nggih, beras ya siq tekelorang, laguq mbe lakan temauq. Jelas. "Man akalal halala sofa dinuhu." Wasiat Rasulullah. Sai saq kelor barang saq halal nike sofa dinuhu, berarti ye lurus terlaksana agama. Saq kedue, wa raqqa qalbuhu, wajib pican tenang atin insya Allah Taala lamun manusia nike tetep tame barang halal. Ndeq tican gelisah. Ndeq tican bingung. Ndeq tican bengaq. Tenang ati. Nyaman ati. Ndeq biasa lain tekumpul. Bengaqang batur, raosang kelengian dengan. Padahal salaq, dose salaq, penoq, ndeq tuah raos, ndeq tuah tunas ampun jok Allah Taala. Naudzubillah, summa naudzubillah min dzalik. Jadi, temen kumpul-kumpul kance dengan saq temen raos kelengian dengan, angkat kaki. Nah, jadi niki, lamun dengan saq temen kelor barang halal nike, kali sekali tiang sampeang, sofa dinuhu, berarti lurus, lurus, napi lurus? Pelaksanaan agama. Ya bagus berarti agama niki. Wa raqqa qalbuhu, serte atin niki tetep tenang, insya Allah Subhanahu wa Taala. Niki wasiat Rasulullah. Wa lam yakun li da'watihi hijabun. Serte doe-doe saq tunas oleh Allah Subhanahu wa Taala nenten araq saq tekabul. Ya tekabulang doe terus ya Allah Subhanahu wa Taala, ndeq araq dinding doe niki, lamun bedoe langsung tembus tipaq hadirat Allah, artin teijabah doe niki. Laguq araq kan Mukarram niki dengan pegawean ndeq araq kene. Selapuq kemeleq embe. Maka ite tetep sembahyang, puase, jage diriq bae ite. Muni, ini kan manusia saq maraq nike. Mumparan tebe insya Allah Taala nike. Sai be? Setan. Setan be. Niki dalil, tiang bace ayat mangkin. Ada tenang salah paham. Mun paran dengan saq gawe barang lengi nike, mun tebe insya Allah Taala, walaupun jaq lalo lampaq kemalem, maaf. Lalo lampaq kemalem, misal laun pete rezeki. Jam pete ayam anak lalo mondok pete rezeki, laguq tu, lain pete leq bawaq lampaq batur lah, nah. Nunas jok Allah Taala tu lah. Ya Allah, kaji tunas rezeki dengan jalan saq niki. Muican kaji eben balik ada tendem ndak bae ngase. Mali. Ya Allah, uni misal niki nunas jok Allah Taala. Bagus dan berdoa, muican bae kaji adik mau rezeki ada araq sekolah anak, kalau Al-Fatihah, uni misal berdoa. Mu mauq nike berbaran Allah Taala ican. Haram ican insya Allah Taala manusia nike nih rezeki dengan barang saq haram. Jelas. Mangkin niki. Sekeq. Lamun halal pekelorang nike sofa dinu lurus, wah niki ajaran agama, ndeq mele pusaq-pusaq. Ndeq mele salah-salah. Bareng-bareng bentutan, enak gawe bareng salah, ndeq kemas gawe, nauzubillah, nauzubillah min zalik. Nggih. Wa raqqa qalbu, aten tenang. Berbetan terausi dengan pegawean sesuatu, aduh, apa iya kalau perhatian lalu, beda yang iri gitu. Walam yakun li da'wati hijabun, nenten araq hijab dinding setiap berdoa, artinya langsung doanya akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma perantara sih. Dan mungkin pada si ya Allah, biar kaji ngenang, mau langsung seperti yang lain, gelas, mau langsung dulu, kan? Tentunya ada syariatnya, ada aturannya. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menerima segala doa hambanya. Saq kedue, man akala syubhat istabaha alaihi dinuhu. Isi pengertian Nabi. Wasiat Rasulullah. Man akala syubhat, ingetan sai saq demen kelor barang subhat. Tahu kira barang subhat? Demen jelas antara halal dan haram. Ya kena halal ni, ya kena haram. Ya barang subhat niki. Ni. Ingetan. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mutasyabihat. Saq halal niki wah jelas. Artinya, saq haram niki jelas. Di antara barang haram kance di antara barang halal niki adalah subhat. Yaq kena halal ndeq, yaq kena haram ndeq. Nah, niki adalah subhat. Laguq ternyata manusia niki demen lah gawe barang subhat. Faman waqa'a fi subhat faqad waqa'a fil haram. Sai saq demen tergelincir leq barang saq subhat, berarti manusia niki wah teriq jok barang saq haram. Nih, hati-hati. Sangkaq ulama-ulama saq laeq, ya hati-hati tambah. Makanan, minuman, tata cara, selalu berhati-hati. Nih, ulama saq laeq. Ulama saq laeq. Termasuk guru tiang pelungguh sami senamian, Dato Bagu. Selalu beliau berhati-hati. Berhati-hati. Sampai bila jelo rubin niki, tiang atur dokter niki, ya. Beliau napi tan berwasiat. Mungkin tiang sampaikan salamnya beliau sama pelungguh. Nggih. Beliau sampaikan kemarin, nih napi isi Al-Mukarram Basir. Mangkin tiang tebeng amanah berat, Basir. Sengaq dateng staf khusus Presiden Jokowi, Basir. Presiden Indonesia, Bapak Muldoko, Basir. Mun tiang mangkin niki tebeng amanah jari penasehat presiden. Subhanallah. Dapat bagus satu-satunya. Nih. Leq Lombok niki, leq NTB niki, jadi penasehat presiden. Angkaq kancen due jadi penasehat presiden oleh selapuq leq Indonesia niki, Habib Lutfi kancen beliau. Ke mewasiat beliau. Salam takzim tiang tipaq jamaah make selapuqan. Pertame, tunasang kedoe, adeq tetep tican sehat wal afiat zahir dan batin, serte adeq kenaq gamaq taq berbeng pat gua, adeq ndaq araq salaq nasehat leq negare, adeq negare seni jari aman, makmur, sentosa, serte adeq saq base nike, nih selapuq umat Islam niki patuh ndaq pade pecah belah. Niki wasiat beliau. Maka daweg mangkin nike tetunas Al-Fatihah. Mudah-mudahan beliau tican sehat wal afiat, zahir dan batin, termasuk dengan ummi kita di Bagu, semuanya senantiasa selalu dalam ridha Allah Subhanahu wa taala. Wa ala hadhihi salihah lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kedue wasiat Rasulullah niki kan sekali, lamun dengan kelor barang subhat, istabaha alaihi dinuhu. Subhat agama masih. Napi pun saya gawe, memang jelas di agama. Ya tekena Islam endi, ya tekena kafir masih endi, ya subhat pokok agama. Sangkaq kendeq pelungguh sami bingung. Lamun araq misal dengan sugul leq pondok pesantren, bijen teniki nine kerudung solah, lontoh sampai tenai. Tau-tau merariq kance tau Bali. Nauzubillah, summa nauzubillah min dzalik. Akhir berusaha mencegah. Sampai telu rebut malik, bait malik. Tau-tau ite tepelilaq leq pengadilan. Pokok ndeq mele tulak joq agama Islam, tetep turut agama Bali. Ini pun pernah kita coba. Tuh. Untuk betul dengan tolong niki. Tuan Guru, tiang tunas tolong anak meniki niki, Pak, nggih, coba main besikan ini. Lalu coba sampai musim bait. Bait jauh nih. Sebulan dia balik, tulak larat bait malik itu kembali. Malik tapi dia, wah, aneh. Sampai Tuan Guru beli nih, bait aneh dari Bali nih. Ya, berbeda lah. Sampai seperti itu. Tulak. Ya, kan, saya nggak, maaf. Kemungkinan rezeki yang masuk lewat bija jari nike atau yang dicarikan nike adalah kebanyakan barang subhat. Ndeq jelas kehalalan. Ya, subhat. Sangkaq lamun kene telor barang subhat nike, ampure, agung-agung sinampure, ya sulit lurus pegawean. Berembe-rembe wah nike cara sulit dia nike lurus. Ya ciri dengan nike, lamun barang saq tetep kelor niki barang subhat. Wa azlama qalbuhu, peteng ate. Lamun bapak saq penasehat, jaq, maraq misal niki, no pondok niki. Bapak tepasangan listrik, menah, kan meniki araq cahaye. Bapak penasehat, jaq, dengah nasehat niki. Lamun-lamun wah terang cahaye niki, peteng malik, araq barang subhat. Nauzubillah, nauzubillah min zalik. Saq ketelu, wa man akalal harama mata qalbuhu. Nih, paling parah. Wa man akalal harama mata qalbuhu. Sai pun saq demen kelor barang haram, mata qalbuhu, mati atin. Berembe pun tan penasehat, berembe pun tan peringat, berembe pun tan, dan ini sulit. Bau tame nasehat niki, sehingga manusia niki ye mati ate. Lamun mati awak, aja masih ada jalan tobat, untuk Allah. Misal awak mati niki nenten bergerak, ngomong, "Oh, gamaq kaye, aneh baca la ilaha illallah Muhammad Rasulullah," masih tak berucap, masih tak jalan istighfar kepada Allah Ta'ala. Lamun-lamun ate mati, gamaq neneq kaji. Masih lebih berharga lolon pundi. Nggih. Masih lebih berharga lolon pundi lamun ate mati. Sehingga kamu, lamun lolon pundi niki masih tau paedahan. Bau kedebong jari aris. Bau kedebong jari impan. Nggih. Niki lah gambaran. Ingetan niki. Lamun manusia mati ate, berembe pun tan nasehat, berembe pun tan peringat, sulit ini. Lamun dengan mau dengan barang halal, berembe pun tan tau beramal jauh dengan selenge, dia milih. Selalu dia mengarahkan kepada kebaikan. Apa yang dilakukan semata-mata untuk agama Allah. Lamun dengan barang haram, apapun yang dilakukan tidak akan pernah condong kepada agama. Ini ciri khas. Sulit dong agama niki. Wa khaffa dinuhu, mun ringanan masalah segala agama. Ringanan urusan agama. Dan nak sembahyang, aduh, kamu berutang dongki itu, aduh. Nih, sembahyang kamu paling sholat. Cukup. Ya, makanya kita sembahyang. Inilah dinamakan dengan sholatun daim. Sembahyang yang kekal lu. Ya Allah, ya Rabbi, hati-hati, makin banyak pancingan. Laguq ndeq bahas melo, saya masih melo nasihat, lemaq bahas, tapi jangan melo. Nasihatnya juga terus. Nih, ampun. Lamun mati ya mati. Kemudian ringanan masalah urusan agama. Niki akibat dari makanan yang haram yang masuk pada tubuh yang belum sami niki sebenarnya. Wa dha'ufa yaqinuhu. Aneh keyakinan pun ke Allah Ta'ala lemah, apalagi. Lemas keyakinan ke Allah Ta'ala. Deh, ini ciri. Akhir lamun maraq niki, wa hajaballahu da'watuhu, maka doa-doa niki sudah tidak akan tembus ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enggak, mereka doa niki tidak akan tembus kepada Allah. Laguq kepeng, baruq niki apa kemelen, ndeq napa Allah Ta'ala beng, makin yang terusan ndeq mah niki. Nggih. Laguq wah, yang dalam buka, ada suara lanjut, terus kecek, tadi nyala lalu. Wa qallat ibadatuhu, sekediq ibadah. Ya ciri, masalah ibadah doang. Syukur-syukur nane sambil gawe selima bakti, ibadah syukur, syukur. Dah ndeq gemes malah. Epoh, lamun barang haram, kelabat gawe. Nggih, ya ciri dengan demen saq keluar barang haram. Mun lanjutan malik si Rasulullah, "Idza ghadaballahu ala ahadin." Apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala menggah tipaq sopoq manusia, menggah tipaq panjang, menggah tipaq manusia, saq ngiu artian mereka sami, menggah insya Allah Ta'ala. Berempetan. Razaqahullahu malan haraman. Maka manusia seno yang tijan rezeki dengan barang haram. Harta benda nu yang lueq tebeng laguq dengan barang haram, ia dengan tebeng. Namun beri Allah Ta'ala tebeng rezeki dengan barang haram, bang, dengan mau. Jarang mau dengan barang halal. Sangka araq dengan napi ni, lamun sembahyang subuh, jaq juluq ampuq berangkat, lalu nambang di kini, memuatan. Lamun gede jaq sembahyang, tak kelampaq, ya Allah, keluiq, mau kemuatan, nu ni. Asal ya, kebiasaan jadi sembahyang, tak kelampaq, di juluq. Bareh kada sembahyang, tu zuhur. Mumparan nu tebeng si Allah, tebeng masih. Laguq itu yang didapatkan dari barang yang haram, itu pencerminannya Allah benci di manusia sendiri. Dia demen Allah Ta'ala. Mun dengan demen dengan tebeng berbarang dekat kan? Belum tentu. Nih, ya kata, ya kemari kada. Nih. Selanjut, fa idza istadda ghadabuh, apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala sangat siq menggah, alaihi, atas, mariq Allah Ta'ala. Ya, manusia ini dia sangat siq mariq. Wakkala bihi syaitanan, maka Allah Ta'ala ya serah manusia itu kepada syaitan. Napi sin Allah Ta'ala, engkah aku jadi Tuhan. Aku seni engkah aku jadi Allah kamu pada. Setan wah ileq serah, eh setan, ada wah serahin buat dia manusia-manusia seni ini kena antar pegawean dia, seni ini peringkat dia, nanti kamu wah epen hak. Engkah aku epen hak bang Allah Ta'ala. Aneh. Berbarang ni kalau Ta'ala ya pada ican setan. Mun napi dan tijan malik si setan nike, yubariku lahu fihi. Terombok rezeki. Oh, dia ni kurang rezeki. Saya lueq, saya lueq, saya lueq tebeng. Dia ni berkurang dan tebeng rezeki. Akan ndak bengaq. Lamun araq dengan maksiat, gamaq balen bertingkat sampai telu. Ni perusahaan beli. Ndak bengaq. Itu bukan berarti Allah mencintainya. Tidak. Tapi Allah sangat murka kepada orang tersebut. Disebabkan karena mereka melakukan perbuatan-perbuatan yang haram. Jelas? Napi malik? Wa yashabu. Serta jari batur setan. Batur setan. Iya kancen bebaturan. Dia ini bebaturan kancen dengan seseorang. Setan doang kancen bebaturan. Iya kancen. Sehingga dia men bingung, pocong beda tuyul. Tuyul beda niki. Ya Allah, beda rezeki. Tuyul beda. Nauzubillah, nauzubillah min zalik. Wa yashghaluhu bid dunya 'anid dini. Sibuk siq segale urusan dunie niki, wah lamun agame jaq kurang tadah. Pokok segale hal kesibukan niki dunie, dunie gajah. Lamun masalah urusan agame jaq aru. Ada tu pade rumus seperti hati, aku jaq ni jalan kadu seni. Sulit niniq teiraq jok barang saq solah. Ye ciri Allah Ta'ala sangat menggah tipaq manusie niki. Napi malik? Wa yashalu lahu umuru dunyahu. Ane tepemurah segale urusan dunie siq Allah Ta'ala, ndeq tebilang sulit. Tedoq doang. Buruk. Adeq bini pade sembahyang dengan lalu sembahyang berjamaah, nie tendok kan buruk. 5 6 7 8 10 30. Reke. Reke. Enggak buruk. Nah, taek. Nah, ni jarak kali pada 10. Sekeq jari 10, ada 1.000 lepas, jari 10.000, 10.000 lepas, jari 100.000, 100.000 lepas, jari sejuta. Sejuta lepas, jari 10 juta. Kali pada 10 dengan ni jari. Iya, nah, ni lelah gawe ni. Ni wah rezeki Allah Ta'ala paling solah. Sengaq ndeq telu memaling, ndeq telu merampok, ndeq telu nyopet, ndeq wah ganggu dengan lain. Anu mesaq wah seno, muge mangu seno ni. Ah, berarti Allah Ta'ala beng. Ndeq gemes Allah Ta'ala beng leq barang haram. Jelas? Ampun. Dan ndeq terima angkaq lamun barang nike barang haram, lekas dengan sedekah, ndeq terima, tolak. Tiang pun menikah, dikasih 100 juta. Laguq ie leq mau taoq niki siq bije-bije niki. Tapi tiang jawab, "Maaf, saya bukan tidak terima amal orang. Siq terima amal dengan timaq 100 rupiah, serupiah, 1.000 rupiah, apalagi 100 juta. Saq terus siq terima. Laguq lamun dateng lekan barang haram semiliar pun, nauzubillah, subhanallah min zalik, ndeq terima aku tame ti barang haram ti, sehingga kanak pondok adalah orang-orang yang saya didik menjadi ahlullah." Dah tersentuh dengan barang haram. Mengingatkan Tuan Guru siq tolak amal. Ndeq kena tolak amal manusie, siq tolak nike jalan mauq sebarang ndeq kan, ndeq kena, lamun kena jaq silaq, serupiah, 100 rupiah, tetep keterima. Berada di Al Mukarram niki, Tuan Guru, juga sie jauh, sie nike, setiangan jauh. Ya halal masalah. Tapi selama barang itu barang haram, nauzubillah, nauzubillah min zalik, maka selamanya kita akan tolak. Tidak akan bisa kita terima barang yang berasal dari barang haram. Karena onya, sehingga lamun haram lah asal, maka tetap akan kembali kepada haram pula akibatnya. Jelas niki? Nggih. Maka hati-hati. Makin niki onya-onya. Onya-onya zaman makin niki. Mumparan dengan tekanan dari Allah Ta'ala, dia terperang segala urusan. Hei, rezeki melimpah ruah, baruq ape jage, padahal barang haram masih gawe. Ini setan, ini ben anu. Terserah. Si Allah Ta'ala tipa setan. Akhir nu ape ni setan nike? Wa yaqulu, setan nu pasti ngeraos tipa pelungguh sami. Ape ni gawe bejulu, masih baja, lemaq om sepade toaq, tobat. Setan muni kena nike. Ndeq takut-takut apapun dengan muni, tedoang bae. Timaq berembe pun kan begawean kamu pade oleh setan seno. Kan kamu jaq mau. Dengan saq raos bilang eno, iye mauq dose, side pade jaq tedoq bae. Pahale die saq raos side pade nu, side lain. Dose side saq raos nu, tu lain. Setan. Padahal die salaq gawean manusie seno. Laguq setan, wah, padahal didikan luar biase setan niki. Luar biase. Mau berembe malik. Unin setan seno muni, Allahu Ghafurun. Ingetang. Allah Ta'ala seno Maha Pengampun. Allah Ta'ala nu lemaq tobat. Pesugih badiri julu beloiq apa-apa nani. Lemaq tobat. Araq aran waktu lemaq. Mujoh ndeq palon bejulu. Ya Allah, ya Rabbi ya Karim, mari bagaq pelot masih nggih. Sehingga ini jadi dengan taubat. Nih, ya kata itu. Sehingga Nabi, madal ayyamu, hari-hari terus berlalu. Wal ayyamu dzambun. Sementara setiap hari selalu memenuhi dosa. Andai lamun akhirnya terjadi di manusia niki, ya Allah, berembe ya kematian terjadi. Mumpung pelungguh sami mangkin, adik, kakak, ibu tiang selapuan masih tiang sempat hidup di atas dunia niki, daweg endang-endang diri. Ingat-ingat diri, perkuat ingatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada suatu ketika, apapun yang kita perbuat, semua akan menjadi bahan pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terakhir jawaban makna setan niki rahimun. Pertama, ghafurun, Allah Ta'ala Maha Pengampun, rahimun, dan Allah Ta'ala Maha Penyayang. Iya, udin setan peringat pelungguh sami ada tetap gawe barang maksiat. Nauzubillah, summa nauzubillah min zalik.